Ipft long live. Ipft long live. Cpim BJP Yakarwi final khabar khubal lam. Ipft long live. Sabmer komite long live. Pekuarjola development long live. Ipft final lam sago. Cpim BJP Yakarwi Ipft final khabar khubal lam sago. Ipft. Lam sago. Cpim BJP Congress Yakarwi final khabar khubal lam sago. Ipft long live. Sabmer komite long live. Pekuarjola development long live. Ipft final lam sago. Cpim BJP Yakarwi Ipft final khabar khubal lam sago. Ipft. Cpim Congress BJP Yakarwi final Ipft final khabar khubal lam sago. Cpim East Darulbasai in ADC village abo under Gulagati Laigo finishing Balake Tong Tokaro Hain Hai Tawistinoro Tin Hadokona Hamjagui Tini Patida Hamjagui or a Prai Hotel in 100 voters or a Pai Cpim Congress BJP Yakarwi Tini Pati Jukan Rokaika Sumberno Kabai Kuba Lam Sogo, a tiny sing, Borotini, Porivan Borokune, Sumberno Zemansak Subanai, since Haimano, Tudoro Lubasi Simia, Sarati Prajogo, Omahain Tongo, Bisham Monjogo Mahain Tongo, Quairogo, Kamazal Tongo, Oman Promandogo, Jetini, Ipft party, some thick light in the heart of Hamjagi, Samakai Tongo, in the Hormon Tipralen, over Tinis Hangudanic Dabi, Obokuno Biani Dabia. Abani Bagui, Turuk Clay Srat Barogop. Not only Nini Tibrasa, Nini minority group of hiking by Tavok, the Kabangma Borok, Tavok, Tuno Dukdon Royton Kayo, Bonamagis and Balake, Tong Togzak, since Haimanot, Rajogo, even Edisariago, Tini, Idaning Tabot in election night, Tav lockdown the Bagi election of Maya, in Gotos Haimano, Sing Obano, one Sok Tongo, Saratavan Borogop, Tomati Pratima, one shot, one Sok Tongo, Edisariago, Comsecom. Ini antri dol, regional party, or Soka Kaining Longtung, Open Borong La Hormon, Dr. Party in Borogno, Sun Kanaka, all the Rautini, Sun Kaham Clay Slice Like the tea, Tini Edison, Ran Kaini Hankai, until Dol Nango, until Dol or Komatana Nango, na Cpim, na Congress, na BJP, High Henry, Sarat Borog, my Saito, Sudutiva Sims Haya. Somebody Bagu Tinis and Zagaza Samtang Tongo, Tin I took the top ticket. Tini Paine, Dos Agro Tini MCC conference on night, Arson Sidam Tonanai, Agami Dino, Tini Edition, Tam Paine Kaya, I was in Toronto Sidam Tonanai, Abribagang, Simano, Saratipan Borog, Tawaton Castrang Lajak, Tongto Lajak, Tini Paine election, Edition election now. Always Tini Andrew Dol, some Madrid Nai Batanai, some Sargat Form Kainai, Omontin Samai, Bonibagui, and Kakao Tabak Tono, Hakapurbai, Kap Kamsa Clay, Yapi Baksak like Hingitongo. Tini Balake Hamjotino Tini Urbo Basai Zarul Basai, Oboke ADC village, or Haino, Tini Brown or Sonka Besi, or Bekefano Tini, Party or Boot Pass Kanai, Obasanaragini Tini, Tini or Exo Putar, Cpim, Congress, BJP Yakarwi, Tuno Jutando Paika, Obanaka symbol, but the Turk South Prajogo, Tini Pandragi Tongo, Baby Ragnite in Pan almost in Saimano. Bonibagui, and Haino High, Tini Katal Finatini, new Nini Katal Poribar, Sangmanka, Sangman has a family separate to treat Kane, Bonibang Doctor High, and Kabai Kubai has a party in Sampato Shabawi, and Boroya Saxo come back. Poeteric July, Tinoro East Darulbasai, Tin ADC village, Obo under Gulagati Layo. Finishing Balake Tong Tokaro Hain Hai, Tawistinoro Tin Hadokona Hamjagui, Tini Patida Hamjagui, or a Prai Hotel in 100 voters, or a Pai Cpim Congress, the BJP Yakarwi, Tini Pati Jukan Rokaika, Sumberno Kabai Kuba Lam Sogo, the Tini Sing, Borotini, Porivan Borokune, Sumberno Zemansak Subanai, since Haimano. Tudoro Lubasi Simia, Sarati Prajogo, Omahain Tongo,
bisang monjogo mahain tongo khairogo kwbangma jaga chung nui tongo oboni tini proman rogo je tini Ipft party जों ठीक ठीक लाइ तिनि हा दखना हामजागै सामख्लाय दङ तिनि हरमों तिप्रालेन अब तिनि सांबिधानिक दाबी अब कुनो बेआइनि दाबिया aboni bagui turuk turuk khai srat borok rok not only ni tiprasa ni tini minority group rok phai dongbai tabo tei kwbangma borok tabo jono jogdan roi dongphaio boni magi जों belaikhe tongthokjak जों saimano rajyogo even ADC area go tini idaning tabo tini election nai tabo lockdown ni bagi election nangmaya जों joto saimano जों obono wansok tongo saratibani borok rok toma tiprasa ma wancha jotto wansok tongo ADC area go komse kom tini আঞ্চলিক দল রিজনাল পার্টি or সরকার খাইনি লংথং অবনো বরং নাহরমং যত পার্টিনি বরংনো जों खोनाका जे अ जराव तिनि जों गाहाम क्लाइ स्राइ स्राइ क्लाइ जति तिनि एडिसि नो जों रान खाइनो हंखाय आंचल दल नांगो आंचल दल और खमदा थांनो नांगो ना Cpim ना कांग्रेस ना बीजेपी हाय हनै सारा तिबां बर रगमाय साइ दंगो सुदु तिबासिम साइया जों बनि बागै तिनि जों जागा जागा सामंतां दंगो तिनि Ipft टप थेके तिनि फाइनाय 10-11 तिनि MCC कन्फारेन्स संनाय आरो जों सिद्धान्त लानाय आगामी दिनाव तिनि एडिसियाव जों दाम खाइनाय खालाया अब जों चुरान्त सिद्धान्त लानाय आबनि बागै आं साइमानो सारा तिबां बरक दक ताव जतनो खासरां लाइजाक तंथक लाइजाक तिनि फाइनाय इलेक्शन एडिसि इलेक्शन अबयस्य तिनि आंचलिक दल जों मेजरिटी नाय बाचानाय जों सरकार फर्म खाइनाय अबनि तिनि समाय बनि बागै आं खागाव ताबक जतनो खाखौ पुरबाय खा थामसाबाय खाय यापे बाक्साखलाय हिङै दंगो मने आं तिनि बेलायखे हामजाव तिनि अर तिनि पूर्व बासाय जारुल बासाय अबक एसे एडिसि विलेज और भाइनो तिनि बरं अर संख्या बेसि और जों जेखेफानो तिनि पार्टी अर जों बुट पास गायनाय अब आसान आरो गैनो तिनि तेबो तिनि जों तिनि अर 100 बुटार जों Cpim कांग्रेस बीजेपी याकारै जों जोगदान रखायखा अबने गायथे सेम्बल जाते तुरक तुरक खाय सारति राज्यगो तिनि फान रागै दंगो तेबो रागनाय जों फान अमो जों साइमानो मने बगै आं हायनो हाय तिनि कताल फाइनाय तिनि निउ निनि कताल परिवार जों मानखा जों बन हेज ए फेमिली हिसाबै जों ट्रिट खायनाय मने आं जत्तनो हायनो हाय आनि खाबाय खुबाय हेज ए पार्टीनि सम्पादक हिसाबै